girl. Heart's been racing, I've been waiting just to see you. Wah gwaan, people? Yuh done know it's another one, yuh know, but dat one a special, yuh see mi? Yeah man, a birthday vlog, man. Yeah. Everybody do fi dem birthday vlog different. Mi go show unu seh how mi deal wid my birthday vlog. Yuh see mi a seh? Yeah man, yuh done know di ting set, yuh know. Mi hot, da. Yeah. Hot inna di morning, yeah. Yeah man, a weh yuh a seh? Yeah man, so yuh done know di ting set, yuh know. Just a gwaan hold dem, yuh know, as usual, yuh know. Yeah. Yeah. Reach a now weh mi a go, yuh know. Yuh done know di ting set, yuh know. Yeah man. So a seh ting set. Grandma, good morning. Yeah, we have a run, yuh know. So, this was a bath, yuh know, so we a change it out and turn it in a closet. Hold on there, give up. Tell mi width a this. Do all of this and all of this. A 5 and a half is a while ago, man. Tell mi width a this, man. So, a dat a gwaan, pon what a gwaan, yuh know. Tell mi width. Pon di head a this a sheep eater, yeah, put on. Pon my 4 and a half. Birthday vlog, yuh see mi? But a nuh nothing still. But the We out. And from sheetrock to sheetrock, yuh know, by di two side a dem, and I get di ting together, yuh see mi a seh? Yeah man. So from di sheetrock, but if a di two before yuh want. So, yuh never drop di two before. Yeah, mek unu know wah a gwaan, man, straight through, man, until it done, man. Yuh see mi a seh? No, not di job, yuh know, today. 'Cause yuh know, no birthday vlog, yuh see mi a seh? Well, put di phone pon speaker. Gwaan big up unu self, yuh know, mi people. Yeah man. Get fi realize seh mi have all some people from Trinidad a tune in, yuh know. So big up di Trinidadian dem, yuh know. Yeah man, your mother's cunt. Yeah. Yeah man, mi have a likkle base, fan base run a Trinidad, man. So just gwaan big up unu self, Trinidadian people, yuh know. Yeah. Man, some roti. Yeah, yeah, boy. So, as mi seh, a just a next vlog, but it's a birthday vlog, so it's a special vlog. Yuh done know di ting set, yuh know what I mean? Some people out there woulda go so bam seh, "Oh, my birthday, mi nah work." My birthday, mi want money fi spend, though. So mi haffi get dat money, though. Yeah. 'Cause mi nah get no hands out. Yuh see mi? Yeah man. So now gwaan big up unu self, yuh know, di whole crew soon roll in and bare tings a talk and all dem something deh. Yuh see mi a seh, daddy? Yeah man. Yuh done there. Mash up some work, yuh see. Yeah man. Yeah. Yuh done know di ting set, yuh know. Yeah man. Yeah man, a birthday vlog, yuh know. But yuh haffi done know, yuh haffi out and get di money fi di birthday. Yeah. Yeah. That's why when yuh see mi a roll, I have all my nice tings and nobody feel no way. We work hard fi dem. Yeah. Yeah. Yeah man, big up unu self, yuh know, people, people. Do weh yuh do it, man. Do weh yuh do it. I take out some stall weh broke. So, a that's why mi a cut dem out like dat, and then yuh done know di ting set. Yuh a go see di rest a it later, or tomorrow or next time. Yuh know what I mean? Yeah man. Yeah, 'cause di bathroom yah, yuh know, is a very bit, a be a work of art, yuh know. Yeah man, di window yah, problem window though. Yuh shoulda tell di man dem more ting a go when yuh throw on tile pon di wall, like, 'cause dem see yuh a road, dem nuh know seh yuh tough like dat, yuh know, man. Mek di man dem know tings, yuh know, man. Dem all know, man. Dem all know, man. Yeah man. I remember di first time mi ever vlog, and a weh deh weh do di fence, yuh know. Yeah. 'Cause mi nuh vlog pon di job, but dem haffi know wah a gwaan, man. 'Cause dem see mi all di while and think seh, yo, mi di man just, rrr. No, work hard. Yeah man. Plaster, done a plaster, yuh know, yuh know. Dem nuh know. They should know. Yeah, man. Plaster, yuh done know plaster, yuh know. Yuh done know, yuh know. So dem see yuh a road, yuh know. Yuh done know seh a nuh ramping ting, yuh know. Dem shoulda know, man. Seh, don't tek it simple like yuh see out a road, yuh know. Yeah. Yeah, man, dem nuh know. Dem nuh know. Yeah, man. I first dem one, yuh know. Dem nuh know seh we multi-talented, yuh see mi? I first dem one, man. But guess what? I seh yuh got somebody haffi know, though. Yeah, man. Dem nuh know seh yuh multi-talented, yuh know, Rashka, man. Alright. Yeah, 'cause dem see yuh wid di camera and a seh, "Yo, I'm a cameraman, yuh know." Seh man ting verse. Yeah. Yeah. Multi-talented, yuh seh. Yeah, man. If yuh nuh know what's up, yeah, I mean, likkle trouble, just give mi a call, man. Know yuhself, man. Yeah, man. Rockers improvement, yuh know. I just seh tings set, man. Yeah, man. Yeah. But dem do everything, yuh know, but a dancehall, mi love still, mi love di video, but when mi nuh have video, weh mi haffi go do? Mi haffi go and do something else, man. Yeah, man, mi can't just siddung and nah do nothing, no. Yeah, man, di food haffi eat, yuh know. Alright. Yeah. Yeah, I do it di right way, yuh know. Yeah, man. Inna real life. Yeah, man, see, done a plaster up him ting. Yuh see it? Yeah. Yeah, no ramping no night, man. No ramping to di ting. No check. No ramping no night, see it? Yo, so Rashka waan book fi it, him nah look fi it. Nah look fi it, man. So, anything mi a do, mi nah look fi nothing. Unu know weh mi do and weh mi can do. Nah call a soul and seh, "Ray." How tell dem? Yeah. What? I ain't gonna tell dem. Yeah. Yuh nuh hear? How good is that call mi now? When I seh check mi Cash App. Yeah. A mi birthday. Somebody, somebody. How my birthday? Yeah, see dem man birthday. Everybody birthday and all dem something and dem something and dem a seh birthday. Dem a do birthday dinner and all dem something wid dem friend. Watch out, watch out. Rennie turn up wid him gyal and a chat, yuh know. A man just a pass, yuh know. Yeah, man. And a call to Rennie gyal, yuh know. How tings set, man? Pon di work wid it. Yeah, man, we deh pon di work, man. Yeah, yuh ready now? I can't. Tap in hands, man. Yuh see mi have a vlog. I can't, mi girl, yuh a call to. I must me. Hello? Yeah, weh yuh a seh? I must me a talk to. Yeah. I can't woman yuh a talk to. I must me a talk. Birthday dinner, yuh know? Yeah. Many goon dem, yuh know? Di goon dem out. See all di one over deh so? Dog. Alright. Yeah, man. Dem done know di ting set already, man. So yuh go, man. Big up yuh damn God seh we hear yuh out. And I hope yuh live to see another birthday like this. Yuh hear that? Yeah, man. Or a better one. Or a better one, yuh know? Yeah, man. For real. Watch JR. JR. Big up yuhself, man. And hold on, hold on. Watch Puss Meat, Puss Meat nah talk, yuh know, him just hold on him head, yuh know. Yeah, man, just a feed di face, yuh know, and big up di birthday boy, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Want more like this next year and then more years to come, yuh know. I can, no, but I nuh realize. I can tomorrow too, yuh know. Mek a birthday tomorrow too, yuh know. Yuh turn like Trevor, yuh know. When mi tell him, mi seh, a mi birthday. He must seh, no, he didn't want a month, no, turn that every month. Yeah, man, I work wid di pan, man, but a so we behave, yuh know. Yeah, man, I work a poutine, yuh know, man, feel seh we eyeglass, yuh know. I just siddung a chat, yuh know. Work a poutine, man. No, pick up mi chain over here, sir. Yuh see mi look pan yuh work? Yeah, pick up mi chain. Yeah. Yuh know, so I play a bossy man ting. Yeah, so still. Yeah, a white T-shirt and all. White T-shirt, I will tell yuh. So, yeah. So hold on, a bossy, weh yuh chain deh? Yeah. Oh, yuh chain deh too, man. Yeah, man, now yuh seh, man. Alright, watch out, watch out. Pick up mi pants, pick up mi pants. Hold on, hold on. A Polo, a Polo deh pon di work. Pick up mi pants, pick up mi pants. Polo. Polo. See that? Pick up mi pants. Polo. How much yuh pay for this? How much yuh pay for this? Watch out, watch out, watch out. Polo. How do dem? That's how we do it, Polo, man. Yeah, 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 price, yeah, price, yeah, price. Yeah, man. How much yuh pay for this? How much yuh pay for this? Eh? I pay $100 for my polo pants. All right. My shoes, my shoes. The shoes that bad, you know. $300 work shoes. Yeah, hard mouth. Yeah. My chain. Oh gosh, man. Oh gosh, man. 3,500, man. Yeah, man. US and Jamaican? Hmm? US. Oh, US, yeah. Jamaican. Yeah. Yeah, man, we have to big up the thing for the birthday thing, you know? Yeah, man. Official, you know? On to them. In a real life. And mi tape measure, mi tape measure. Yeah. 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 Yo! Yuh lick mi the one there, yuh lick mi. Yeah, yuh knock mi right, so. Yeah, no comment. No comment, no comment. No comment. Yeah, man. And we nuh drink Red Bull. A herbal tonic we drink. Yeah, man. Even better than Red Bull. Stay right there. Yeah. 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 Yeah, man. Yuh done know the thing set, you know. Birthday vlog soon done, you know, because what? We done work, don't, JR? Yeah, man. Yeah, man. We done for the day, man. See, man, dem. The man, dem. Yeah, man. He thiefing one over there, so. Maybe do it, maybe sit in the lock. Jonah, when mi seh see thiefing one dem, people want to say, which one of them? Wait, mi nuh forget seh two of them a thief, man. Yeah, man, so I saw the thing set, man. A big man a seh, yo, I hate this video, you know. 'Cause yuh done know every party later, you know. So, now start it. Yeah, man, so big up unuself, you know, and go and do the right thing, you know, like share, comment, you know what I mean? And subscribe, don't. Tell some people nuh know about we, don't. And that unu fi do. Watch it, Jenna, Jenna, now watch him. A bare fuck him a come beat, come chat boy, and watch him, watch him. Kevin, how yuh going go there now? Yuh know seh mi a go and fuck baby. Yeah, go and go bathe. Bathe and fuck baby. Yeah. You know, road down there too, man, so. Yo, and Junior have veteran, you know. Him alone and nobody, you know. You know, we top par with him, though. Just send it somewhere else, sir. Okay, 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 okay. No, sir. Yeah, man, that's how I do it every day, man. Run joke and just, and do we work. You see mi a seh? Whole vibes and sitting, you know what I mean? We nuh have to see. We know what you up to, you know. Junior, come on! We know what you up to. We nuh have to serious pon the work, my youth. Yeah, man, a real general dem, man. You see mi? Yeah, man. So that was that. No, mi nah seh that was birthday vlog. 'Cause birthday nuh done, so mi still a continue vlog. And mi a go home now, bathe, and go and chill. Mommy soon come off a work, you know. In a what? In a, what, 26 minutes from now. So you done know. You know the thing a go. Birthday will finish well. Yeah. Yeah, man, all boss. Yeah, man. You see? A good year we inna work. How I do dem? Think around so? Around here so. We hot. Yeah. Mi deh back home here now. You know what I mean? Yeah. Come into this. And this. Clean she a clean, you know. Every day she get up and clean. Mi nuh know what kind of dust she, invisible dust she a dust off. Wah gwaan, baby? The man old today. Yeah? Yeah. Man old every day. Yeah. Yeah, man, so you done know, you know, mi just come off a work, you know, you see. Full of dust and sitting and sitting, so. Want go hold a bathe and, you know what I mean? I was just about to get in the shower. Let me just clock out. You just clock out? Not too long. Eh? What time now? Yeah, 5 o'clock. Me? A 5 now? I wash my wig. Me? Okay. Me? Nobody nuh talk to you, man. Where? I'm saying I have too many people trying to come out. Ah. Yeah, man, so. Yeah, man, it was the day. The day nuh done yet, but we a gwaan already still. But like, yeah, nice. You know what I mean? Yeah, man. I say things set, man. Yeah. Yeah, yeah, as mi a seh, mi big up di Trinidadian dem weh a tune in pon di ting. Yuh understand mi a seh? Gwaan big up yuhself. Big up di people dem from Canada weh a tune in, and di UK. And yuh know down a Jamaica same way. And down up inna America, yeah. Yeah. A look, mi look round behind di scene and see who and who a tune in and weh, which part dem deh. I mean, some a nuh big up unu self, yuh know. Just gwaan do di right ting, man. Share it around, man. Yuh see mi a seh, mek, a nuh unu alone fi know wi. Yeah, man, di whole place, di whole world fi know wi, man. So just gwaan, dust inna mi eye. Gwaan share round di ting, man. Yuh see mi a seh? So, come in, yuh know, hold a shower and just relax, yuh know what I mean? Yeah, man, that's how di ting set, man.